wanga ngai e whamanu watu ia Iova. Awa foi nei ngalo se me tasi o ana me alofa. Lau wanga ngai e whamanu watu ia Iova. O mea uma foi o i totonu ia te au. Ia whamanu watu i lona suafa pa ia. Ia e tala noa i lo wanganga. Whai lo wanganga sa auni e te vivi i le atua. Aua ne ia vea le a wha ma me whaavai vai e tato. Boots or no boots, we praise the Lord. Amen. Boots or no boots, we praise the Lord. Hallelujah. Boots or no boots, we praise our Lord. Hallelujah. Woo! Glory, hallelujah. Fasamoina le nei pese. God is good to me. How can I let him down? Wanga lei mai le tuea, o la mea lau tu uai o ia ilalo. Aso so le vasa mafau fau I mea na whaia Yesu mo oe. Aso so le vasa mafau fau I mea na whaia Yesu mo oe. Aua nei ngalo ia te oe, iai le matai o le matangi. Ia e iroa e iai le matai o le matangi. Hallelujah, for mai ale si mea. My faith can do the impossible. O lo fatu o tua na te mawhaia. Whaia mea whaingata. Ai whai atu le maunga I alu ese e. Pea e le masalo. Pea e le masalo. Waisalo. Amen. We're going to praise God. Amen. Amen. You want to praise God with me? Amen. Tuga mea ulista. You want to praise God with me? Amen. Let's do it. God is good.
It's a time you tell me.
of our praise. Tato to tuli lo tato tupu. Pato te to tuli atu ya te. Pato te ifo atu ya te. Lena faya I mato. Lena faya I mato. We don't have to sa. Hosanna! Hallelujah! Oh, Ramahakwara. Oh, Ramahakwara. Hallelujah. Jesus is our master. God, we worship you. Haramahakwara. Love you back. We want to love you back. We want to love you back. You gave your life for us. You created us. We want to love you back. We want to love you back. You are our Father. You are our Creator. We give ourselves to you. Your perfect will be done in our lives. You are our Master. You are our King of Kings and Lord of Lords. We bow to no one but you. We bow to no one but you. Ia vi ia oelo mato tupu. Vi ia oelo mato ali'i. Ho lena whaia I matou. I lo lava whatusa lo mato tamaha. Ava oele tamaha. Vi ia oelo mato atua. Ia la ei oe le vi inga. Ia la ei oe le vi inga lo mato tupu. Pale
Mai te Afiafi. So whafoi atu le mi inga ia te ia. Glory to your name, Lord. Hallelujah. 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 Awa te alwesa male mamalu ole tua. Awa te alwesa male mamalu ole tua. Olo yai mamalu ole tua ele menei. Olo yai oi ele menei. Au fata pena ilo loto malo tangata ile nei Afiafi. Tatou te tatalo ile mamalu ole tua. Ile glory ole tua. Yai tolu te tori ole tua. I to tonu ole tapoinga. Ia ile glory ole tua. I tonu o tatou tapoinga. Ia whaafia mai o ia. Ia nofo tu maua i o ia. I to tonu ia te oe. Ai maise ole mana ma le mamalu ole tua. E mawhai o le tātou whātino ai me uma. E ala leilo le mamalu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mo ina pe au fonga. Mo ini pe au fonga. Mai vava ya tu ile tua. Hallelujah. Mana tu na tu ile tua. Mana tu na tu ile na mamalu. Mana tu na tu ya teia. Si au lima ilunga. Ma fa pena no ta pena lo loto te talo. Mo tatou te talo ai. Hallelujah. La fa pena o tatou te talo.
Ina ia mawhai ona tu mau le mamalu o le tua. Hallelujah. Ai mai se o lana upu. Ia tu mau le mamalu o le tua i lana upu. Ia au ina pe tatou ma ia tatou sitai i lana upu. Ia whaonga ina i tatou le upu o le tua. Tatou te ola mai soifu ai. Awa o le upu le o le me ai mo tatou wanganga. Tatou te talo ina ia whapena. O na whalau tala le upu o le tua i lau soifua. Ia whalau tala ina le upu le tua. Hallelujah. Awa o le me ai mo tangata uma. O le me ai mo tatou wanganga. Hallelujah, hallelujah. Ile nei Afiafi. Hallelujah. Tatou te talo. Te talo i le ngangana le langi. Hallelujah. Amatau na matala lo fonga. Amatau na te tala lo fonga. Ai amatau na tala no atu le nganga o le tua. Hallelujah. Hallelujah. Speaking tongue. Hallelujah. Tau tala tu te tala tu le ngangana ese. Hallelujah. Ila Afiafi nei. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A fire tele malama le ngana lea. O te manao ya te oi. Amatau na matala lo fonga. Amatau na tau tala ai. Matau tia me tupu i ngana ese. E matau tia me whailoa mai ya te oi le tua. Ila Afiafi nei. Le ala e lo te talo ngana ese. Tatou te talo whatasi ai. Ia mautu le upo le tua. Ia leo tele le upo le tua. Ia lau tele le upo le tua. Ia matualo loto le upo le tua. Ia maualuga le upo le tua. E whapenau na ola ai le kalesia le tua. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia whapenau voni tatou te talo. Hallelujah, o le upo le tua. Hallelujah, hallelujah. O le oloa tau tele lea. Hallelujah, mo le kalesia atoa. O le oloa tau tele lea mo le kalesia atoa. E ao ina ola ai whanau o le tua le na upu. E au ne tatou ai ai le na upu. Ia tausi ai tatou i le na upu. Ma tatou sa wawali ai e whai na upu o le tua. Usi tai na upu. Hallelujah, hallelujah. Awa le upu lea. E whaangana ina ai tatou. E whaamaruia mai le tua i tono le kalesia. Hallelujah, hallelujah. Amata na talo, ta talo. Pray, pray, pray. Awa tutu. Pray, te talo, whaleo atu ia te ia. Olo iai le tua i nei. Hallelujah, te talo atu ia te ia. Hallelujah, whamatala lo whonga le Afiafi nei. E te talo, whamalosia te talo. Hallelujah, hallelujah. O la fina ma le tua. O le tangata te talo. O la mena o mia le tua. Le mea nai tolu ia te oe. Tatou tau whai te talo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia iai pe alma malu o le tua. Ia tonu o le kalesia. Ia iai le mamalu o le tua. I lunga o le tim. Ia i loa le tim o lo iai le nganga o le tua. Le mana o le mamalu o le tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia ola pea le mamalu o le tua. Hallelujah, se taimi. Pena tu tula iai le kalesia o le tua. Hallelujah, iai le mana man whaunga. Yes, Lord. Ia la mana marfaunga. El mamalu o le tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Awa te fatal tala noa. Ngangana le lang. Tala noa pe o ia te. E matau tia le tua. Hallelujah. Ola tua ina te pai mai ateo. Ola na mamalu lea pangangana ina oe. Ola na mamalu lea e matala ila bufonga. Tatou te vai ai mea whaia le tua. E whamaluia mai ai le tua ila nau. E whalongolongo ma whalau tele le tua. Hallelujah, hallelujah. Ola mana matau tia lea o le upo le tua. Yes, Lord. E ai whanau o le tua. E a fio mela lua malu. E le ngata le matau tia o whamalo longa. O a fio mai malu o le tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tatou te talo ai. Tu atu ya choe. Ila tua tatou ali apostolo. Awai mamalu le tua le. E paia le tua le. E mamalu o ia. Hallelujah, hallelujah. Ya iai pe whamalo longa. E tatou tama apostolo. Hallelujah, hallelujah. Awai matau tia o ia. E matau tia o ia. E whai vavenga o ia.
e tu tupu me tele ia te ia. Ona wai fatua tua, katou ka talo, ia tupu fatua tua I tolu ale kalesi. Ia tupu maola le fatua tua, ia tolu ale kalesi. Ia tatou la ai la al fatua tua. Ia maualunga al fatua tua. E ola ai tatou te ngaru lua le ngaruenga le tua, hallelujah. Ai mai sei, pamaluia ma ia ile tua ia tatou. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Ola mamalu lea. Na te avesa ina pola matangi malos. Ola soua. Ola ia tatou vaita. Ai mafai ala mana le tua. Ai mafai ala babalu le tua. Ona poloka ina me olo tu. Yes, Lord. Hallelujah. I feel all the mana. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amele mato sato langa panti lo tua ele ne Afiafi. Kato fa taia ma fa pelo ia le nganga pa ia le ole tua. Fa tai lo ma malu le lo mato tua e pe ona mole ma wina ele ne Afiafi. Fetafia ina la fa unga le me ne lo mato tua. Fa taia nganga pa ia. O ya tu le be inga ya te oe. Ono lo lo masua fa Yesu Keriso ala langa le ngole tua. Amen. Fa tai la mai la. Praise the Lord. Yeah, toi. Fa luol fa talo fa le ni vai ngana Afiafi. O foi lave no tu lai fa malosi a wale. Fa ngata blanga le kalesia. Praise the Lord. Nasi upulava mai le fionga pa ia ne tua. Toi fa malosi ai lo fa ngata blanga. O lo fo I lo tua le ni Afiafi. Tonu fa fonga foi mau e fa fong so foi le mo ma watu ai mai se o fa so le fonga luenga ya le mfo tu o le upole tu e tawao na e fa fonga pe lava. Praise the Lord. Mareko non ta o suma lua non foi upue fa suma lua na no foi tawina fa penei wal wane fo ile tasi fo fine motiva woti le tane wala fo ane ai tu peiti e lua o le kotane tasi ona vala awa tu leo ia iona so o fetala yantu yante lantou e moni o te fayatu yante o tou o mea le na fina motiva o tilana tane o lafo ile mea e te waitupe o sili ia ya lantou uma na lafo yai awa o lantou uma o lantou lafo nisi mea mai lantou mea e tele a o ia o motiva o ia lafo na mea uma sa yante ia o ana mea e olai fa taile tu ono le upulea o te fia fa malosi ante o e le upulea le tua ile mole loto malie loto ato toa e fai aila na taulanga. Praise the Lord. Atala noa le upu motiva ono no winga o tatu tala noa ile tangata ile se mea ele ai sona lumanai ele ai se mea o yante ia atala noa ile motiva ono no winga e fa mtala ina ni upu fa pe ele malie lo na loto I se mea e na te maua a wale soifua ma le olai. A tala noa le upule ko tane. Whangata ia na au tamawhaia e tau sa ili le upule po lale winga tono le upule ko tane. Ai o le tele i ona whaupunga ma le winga le upule tau whamatala tala I le upule a. O lo a fia te tonu e le ngata o lo ainga, o lau whanau, o lo tamau ainga, o au tupe, o mea umalava o iante oe. O mea umaia e whamatala tala I le upule o ko tane. Ale manai ia o le fai unga o ina ua whetala Yesu Keriso ma ua whai atu I le uso. O to umalana lafo. E leka I kai ase se o to taulanga le na whai le film tipa. Whai mai na o le lua atu peiti. A toa ma kōtane. Lono winga. A whamatala ina I sona whaupunga. O le fine na ave a toa mea ia sa iante ia. Sa le mawhau whautae ao. Sa le mawhau I mea mo ana nafi. O mo le vai aso le nei. Ai na ia manatua ia.
o le mea lea o sili ma ato toa e na te ave ilo na tua. Praise the Lord. Fai mai o mea umalava sa ilva fine lea mativa uoti lana tane. O mea sa ia alofa. Sa ia manatu e ave lea tua. Aisea, ona laila o lo o yailo na nau nauta inga ia te ia. E ave mo lo na tua. Ia praise the Lord. Natu fo ile ne Afiafi o lo sau le Afiafi le nei. O e sau e ave se mele lei mo ne tua. Ta pena ina lau foai I maili ta ele o lo loto. Ia se me te ave mo lo tua. Le anga ia tu le au whangaluenga. Ia whamanuia le tua e lau foai ne Afiafi. Te mawhaia me uma, tonu la pue o ile I uma, sili sili se matua mawalunga, lene alo falea, ua o mawa. Lene alo falea, ua o mawa. Wa wilo, e te mawhaia me uma, tonu la pue o ile I uma, se matua mawalunga lene ya lo falea ua o mawa lene ya lo falea ua o mawa ua e toe manatu afoi atu ilo mamalu mailele anga o lau le sala lo falatanga Praise the Lord. Le whanolo mai lo au tam tau le whapa ia le whawai. Mātou whaftaitele lo mātou tua. Tupe ia o mātou whaitaulanga atua ia te oe. O mātou whawai ia te oe. O walau ngā luenga. O mātou lama te talo le li e. Whaftai mo a wala ese na mauai tupe. Maise o se leni nei lo mātou tua. Leo mātou tua i ofo atu. Mātou te whaitaulanga ia te oe. E pe ona whaitaulanga o le whawhine le tupe tasi. Ia leo mātou whapena ono mātou whaiaisi taulanga I sili mo oe lo mātou tua le ni Afiafi. Talo lava ia whapa ia ina le nei taulanga. Ia whapena fo ina whapa ia ina leo na lufilufina. Ia le poto mo le ata mai. Ia maua lunga pe lava sovi inga lo mātou tua. Whamanuia mai ono lo swafa Yesu Keriso. Amen. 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 E aile foi tau o le tunu o Iasu whapenei. Whame ua tino le soifua ina ua tō I tua polima. E whai mai le mori mau o le poto Solomona. E sau le au ngā tupulanga, ma mawai atu le au ngā tupulanga. Au le alofa o le tua e tu mau pea e le mawai. E karesia. O leo wa folau le tasa e le amatanga o le le tausanga. Malai o le whetalai ngā le tua na whaia Mose. Mose sau ina alu. Wa alo whaina o ea. A whamare tali a Mose na whai le tua. Le tua. A tatou le o malau a fio.
Mātou te le mawhaia se mea. E kalesia. O le ua tāsa wawlia le amatanga o le nei tausanga. O le mana onga i le nei tai au. Tātou sa wawali ma le tua. Tātou sa wawali ma le tua i le amatanga o le nei tausanga. Tātou whai whiriwhiringa ma le tua. E manui ai mea uma tātou te whai. La tātou te taro. Ma e ula walofa lo mātua tua i lau whanau. A wā mātua manatu le nei tauranga wa e tā pena mo i mātou. E le mawhaia se ta mao ainga, e le mawhaia se ta ngata o le nei soifanga. O na whaia le nei tauranga mo i mātou. Ana oe lo mātua tua e tō tasi. La e sila mai le anga sala o le tangata. Nā laiona e tā pena le nei tauranga. O na lofina ngalo ina ia mātua manuia. Mātua e whaafo i mai le pule na e tuina ia e mātua. Whaapa ia ma whaama mālau whanau le nei tai au. Whaapa ia lau e kalesia. Whaamaru e la upu. O na o Yesu. Amen. Manatu leo e mai au na utu telefu masula le utu o malo. Wa e foi le tau le vi ingo lo tanto tua. Le sa tatu mo moli le nei Afiafi. Ia tuma watu la ele tua lo na lave vi inga e whaavavau. Amen. Amen. Whamai le mori mau le tuse kenese. Ina ua uma ona whaia le tua o le langi ma le larolangi. Ua sila atu o ia o le lei ma matanga ufi. Ona ia whetalai lona ia persone. O mai e tātou whaia le tangata ina ia whaatusa ia tātou. O mai e tātou whaia le tangata ilo tātou whaatusa. O le rufi ni ma le leile o le atua. O le taualunga o ana ngā ruenga. O le paleali i lea o le tangata soifua. Ai tā lofa. Wa le o ngā tasi le siyanga ma le ngatu. Ua ngā sala le tangata. O le whaimai leo le mori mau o le whangenga tuai. Whaimai na ua ngā sala le tangata. O na sauri leo le awosi taulanga. E tā pena toto manu e osi e le taulanga i le tua. Ai whaimai na o lau fiufia i o tātou o ngā sala. Ai le mangalo. Mana i o le mori mau o le whangenga fau. Whamei o le areto leo le ola na fio mai le langi. O Yesu ke riso le whaola. Whamei le whitalainga le tua. O lo ua tali pele le na. O te alofa ia te ia. O ia le ana fio mai e tutongi la wanga sala ma tutongi la wanga sala. O ia le ana fio mai e tutongi la tau ma tutongi la tau. Leo lo ta fa manatu le aso sa ma le aso sa. Ia tātou talia ma le ava. Tātou talia ma le mingao i lumo le tua. Le anga ele mawhai ni tupe. Po le ala upitisi o whai o le ale tele o tupe. Ele mawhai o na i tongi le tau lea na tā pena e lau tua ma o ema. E kalesia. Tātou sava vali ma le tua e le tau sanga. Tātou whai whiriwhiringa mai e le nei tausanga. O le ua tātou wa ai le amatanga o le tātou wholaunga. O lo fia tātou i matanga. Ai whai mai le wha malosi mo tāua. Tā sawa vali ma le tua. E manuia ai mea oma tātou te whai. O le a ngalu e atu lau whai ngaluenga. A maua lau wha mane tunga na tā awhi mai lea se o tātou talia whatasi. Love
loimata malingi tamafafine a Yerusalema uataufaitangitui leipuasitia leareto leauatofito ofi Fita fita Roma na sasa yateia hanolangona sema maluinga ese salema faino utali ia wapongisa lelangi inawa alanga lotamata lia mailo wanganga aina oiloa oleala Amawana fa matsunga na chula imelea fa molimoli. Hallelujah. Famaya upo e whaatitau le nei Sauniga. Famaya o lancho wa ai. Ona tango leo Yesu le arecho. Wa tofi ma whaafitai wa whapeatu. O lau tino le nei wa tofia mo tau. A wāwa so uma tau te aia le nei arecho. E whaailoa tu ai lo umaliu se e toi fio mai o ia. Wa ia si tia le ipu. O le ipu le nei o le whenga inga fau I lau toto. Ua whaamaringina mo tangante e totele. A wawa so uma tau te aia le nei arecho ma wheino le nei ipu. E whaailoa tu ai le maliu o lo tātou li o su keriso. Se ia toi fio mai o ia. La tātou te stalo. Ta maua mātou tauri maina le whaatu solo tino ma le whaatu solo toto. Ma e ulo le lei ma lo wha maoni o mātou wola.
Lo soifua na tapena ai le taulanga mo i mātou. Wa mātou mangalo wa mātou manuia. Wa mātou malo lolo mātou tua. Ona le taulanga le na tapena mo i mātou. Ta manga lue pele mana wha malo lola ua fio i tu tono le mātou ngalo inga nei. E mai siau wha manuianga lo mātua ia i mātou uma. Ia mātou la ngona i le amatanga o le nei tau sanga. Le maliu o lo walo pele mo i mātou. Wha manuia ma wha pa ia lo mātou tua. Amene, ma amene. A umana e talia na whaiatu leo sau wha afitai le tua i le nei tau fia. Mawhawha watu o i le tua mo lo nanga le nei. Lona soifua na whawa i le sasau. Ono i tā tau le whangau le sama. Si aso au ya te ia. Mai pese fa fitai le tua i lona le leilea. Malona fa maoni o tato wola. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E moni ma whamaoni e le lei lava o tātou atu. E le lei ana nafi o le aso e whamavau. A wa o ia o le atua soifua. O lo atua o tātou atua. O ia na whaia i tātou lona lava fatus. Fo e mai lona alpele totas. Na ia mangalo i tātou. Sa loto i tātou, mamau i tātou le ola atali. A wālona le lei lava lea. Ai wawai atu i hateia le nei tuasu. Nei seisi swafa. Ufa swafa inai le alo le atua. A wā o ia watu i ai. E le atua le tamaa. Le swafa sili swafa umalam. When we got there, Ei foi ele langi langi malalo ifole nei langi. A wau fasi sili ai ne mo hidden glory in creation. Hallelujah. Now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares.
above all names. Oh, we worship Jesus, the name above all names. Jesus, the name above all names. Holy name. Maofa mātou loto ia te o. Wana tu ualo mamalu o lo mātanga o fie ma le sirisiri efi. O le paia o e lo mātou tama. E fio mai lava o ia se ia mangaro ai I mātou le nei tuasa. O le mātou pati whaftai lea ia te o e le tua. E ala le malo pasini o e le kariso ia I mātou. E tu mawatu ia te o e lo lava mi inga. E se ia o le whavavau e whavavau lava. E alanga whatasi whanau o le tua. Amen. Ja, lala mai lalo whaftai. Nau nai vaenga ia, so toe ma le upo le atua le nei Afiafi ame le tō me se pati mo le tātou au. Ja, ia le atua. Whamalo whaftai atu le nei Afiafi. E le ngata o lo whapea o na lata pa ia pea I tātou. Ja, malapa tai mai o no tūlanga whaingatā o le tau peo nei ai. Ja, o le lava I wawa atu le lava e te sangi mai nau te fia. Mafuta matapua I le atua, amen. Ia whataro whalesi tangata nei o tawhai. Ma lord whai viinga, ma lord whai taulanga. Ia, ma lord whai le onsai, amen. Ia, ma lord whaftai, toi whaftai atu le te wina le tātou malu nei. Ia, o le viinga lava whoi atu I le atua. E le ngata o mai, ale te wina o le malu sa whapen whaongaina le tai ao. Ia, mo le tātou Sauniga peo na iai, pete ane, ia, le whai tuaso. E lewa lava o tō sisila mai ia lo whawau pēr tāpinanga mātanga o fie pia na iei nei o le melea o le viinga fo I le atua e whamanuia le atua ia te o tō ma whafta ia tu tātou maftanga I lewa yaso se o tu lava I le masina se whai u lava le tausanga o lo whapia lava on tātou ngā luru e whatas
Amen. Le fa mai ai. Au no man whātua, e le mwhai ona fia mai le atua e tātou. A wai ta tau le watu le atua, o na iloa le tangata le olo soifua o ia. Fa mai foi la, fa mai o ia fo ina te matua I tauia mai a I la tau, e oe matua I sa ili atu I ati ia. Lona winga, e tā ua le whātua le. E le ngal whākukua e whaola ingai, o ngā e saula ia pe kaku keo mai, e le ngal mele o lo sau, le ngal pela o whakalangoa ia o, ai mai ia on kaku o mai la ia, kaku uma, e le kau keo mai ngā whaupu pea, I kukongo le ekalesia. E kako ke mai inga ia whaonga inga, le whaola inga, ma le whātua I le atua. Ina ia mawhai e o na Yesu tātou sau, I le atua malana whaola tanga ia tātou. Amen? It's so good to know that when we have faith in God, we will be able to step into the realm that we cannot see. But we will step within the realm where God operates. And that is the realm of faith, where we can see God and know God and understand who God is. Because without faith, we cannot please God. A ngoma le whātua, e mangai le whāsamoanga. Whamai ele fia mai le kua iake oi. Amen. Ai wawa ai ako, ai whai ese mele le kou whale, ai wai ako I fōringa lo ki ngā ia oi. Amen. Koe a hoso mai e oi. Amen. Ma koe le fia, a lo ka mā, ngā le fia laa mai ako iake oi. Amen. E makua ia wha umai oi. Amen. A le mea kongo ale, ele fia. A whapera e whaise mea o ngoa, ma le whakokua. Ele whapea a ki ngu mai le tua ia te oi. Ai wa ele maua me le lei. Wa ele maua fuafuanga. Wa ele o le taunu unga le lei. Wa ele o I whamanuianga. Ngā whakapenga I ngai le tua. Amen? So faith is the key to operate where God wants us to be. This is where God wants us to be now. Aisea, e leo koe le leile la langi. E leo koe le leile si o manga. Amen? Wai le whaka a umaku lo longa, a leo waka mai kapilielu leo la ahanga e mai. Amen? Amen? E leo kapilielu le angelu sili, o kapilielu le whamalosi. Amen? Leo fola mai. Amen? Ia e lohanga. E leo, wake up. We'll not just come and sit in church. We have to come and learn what's happening around us. Amen. We're here to learn something. You have a life to take care of. And you have loved ones so that you can love them, warn them, and let them know that life is too short. It's too short. Ngal fast fu kau sang. Ngalua ko fa ngalua. Malua ko ya. Ile ko fo imai. Nga sawa ka ba fa mai. Alua ko ya. Malawa ko le isa. Wala ko fo imai sikam. Aisa life is too short. Amen. Awoke ka alo lo malo singa ngai. Awoke fa pe wala va lo nga ya ngai. Remember life is too short. You have a purpose. You have a calling. God has something for you to do as you live. God has something for us to do as we come together as the body of Christ, as the children of God. God has something for us to do. Amen. Hallelujah. Amen. But we need faith. We need faith in our lives. There's more to it. Amen. Hallelujah. There's more to life in God. There's more in life in Christ. So there's a lot to learn about what God has for us. Amen. And when we understand how to operate in the realm where God operates, and that's where we step into faith. Amen. Amen. 3 weeks ago, ngau kalakala ngoa ko yeke oi. Ile kau ole upo le atua. Ole upo le atua o se o loa tau tele. O se mea kaungaka for the last 3 weeks. See, ole upo le atua. God's word is it's like a treasure. E ke fiu e whasoa. E umara koe ngā whasoa ele upo le akua kuma wale leo le akua.
Asa ngai se fai la unga kalangoa ku fai upu le kalangoa ku ke oi le fai upo yongo mka upu sumal kasi ku se le pen. E makwa I esa foi lo fa long esa e ka ua le upo le tua. Le nga kalanga o vanga mo kali sua le upo le tua. Have the word of God in you. Have that word of God. Remember the word of God. It's important to have the word of God. Elenga kalanga elema fai unga eola e au ngoma kusilea. You cannot live without this word. You cannot go on in life like that. You need the word of God. It says like this. If you read the word of God is reading you. Amen? Amen? You're not just reading the word of God. The word of God is reading you. Ala ki fai kaua, ala fai kau mai oe le upo lea. Ko aisa e whaakulanga lo ka ngaka le upo lea. E fiulo ka mama lo ki ngai whaakongongo oe, e le sa o saolo o langa. E le sa sao mea kako ke whaia. Ai ahonga e whaakongongo e le upo lea. O ke whapea koe e ke oe. O I e ke iloa ai, e makwa iloa lava oe le upo lea. Once you read this word, you understand where you're at with God, with others, and to yourself. Amen? And that's the word of God. And when we understand the word of God, for my, wo le alu se foi lo polo inga on lo fonga lo pula yop, wo sili lo kausi wo fionga. Ai lo fonga ya usaunga for my, I found long translation for balai. For my kala yop, wo sili lo fia ai ila wo fionga. Ngai lo me ai ya soka kasi. That's what the word says. See, aho nga so malia le upure he ke. Amen. Hallelujah. Amen. E ke wha longo aku. Se alo lo haki wha longo le ko fia kausani. Amen. Aisa. Se wo malia lo loko le mele. Fa mai mo mai. Se lo swa susu le suia. Amen. Amen. Ele ko pulel ka magiki pe nga fanga o mai aku lo ko ko lo Highlander. Amen. Le e mo mi al swa susu le otina. Amen. Ai fa mai fa pe hal upore aku. E ke kingo le le ye fa le nga. Amen. Lango kako wa kako kingo le lei uma fal kingo ngai ame o koi kua ko ngai lungo le fua ngai ala usau pa se ko saki ala fua po la skala al fua ya kua wa ma fela fo fo ngala makanga ka usau ele uma ye yung o palasi la lo riva fiku fa mal fo mai ka ngai va fiku o kilo o woso lo ngai fua fa pe ka lo sia wa iva fiku ka sia wa kua ko lungo fua fa mal kala al fua ya kia se lau se fulu o kilo Walonga winga la sa ol fua se ya amen aisia la ngola fai ka mai fua ya akela ngoi wo manga ya kingo nge wala popo o makako amen wo vivini o makako amen o makapepe o makako amen amen wo filesi o makako wo mangongi o makako amen ali ku falenga o le ku falenga la e viveni lele pe a e kausisi le upule ale ko e ke kali suai awa wala un kako pepeki oikulo nga kako kingo lele o ngol kako kau mafa ya sukakas a olang kako fakawa ingal upole ko o fa bia ko ki oi e sila mai le langi ki oi o le makwa e fresh amen ele nga ke malos e makwa e ready ya iso se me nga mai ki oi you have the word of God within you amen ele nga fa mal areto mele kako kaya amen elo me se le is fala ol kaya amen amen nga mas ka falaw ke wanga ay sa man ko mas ka falaw amen pa falaw nga sa fiku lang ko kel ka ko malang pa falaw ay siya ay falaw umalay amen ay sa falaw falang amen amen yai se opu falang nga amen ele nga kalenga so may o me ay awang ay falaw nga ko ka miki fole lu kekele mga miki va amen ay sa o mal lutu sa mga kasil mele ay amen mo mi singa me ang o le upu fo ele ko palengi ele ngal sua susu amen ele ngal se falawa po se aleko amen ai ma me ang amen se le manga yo me ang fo ele e alu lo fa si po via ele singa me ang yo fa kasi amen e pe e alu fu le ka mafka ngalo fa amen ele nga ka nga se me di so malie lo nga was lenga ka amaka mal kayao le makam mafkanga kayao sa ule udi sa me angole vet al kala kanile le moe la sa hungi lo ke manolo amen ai fa pe ko lo singa ipukia ai ela singa mas ima ngaia ai se chemen pano ko ko mal kayao amen singa me so malia fa pe nga e kaulele ya ke le ka okolele ai e makwai parengi mo me le ko lenga ka le lo ngolua tu maule upo le tu
Ka ko la ufenga longa. Ka ko kumau. Le ama se mea. Yo ko kumau le upo le. Kom ka musu malima tusi ai fo ia. A yoane le fa mai. A fa ko kumau ia tia. Tu mau upu ia tia oto. So se mea ko ke fai mai ai. O ke fai ia. Amen. E lo se mea fai ko fai au ia. Oe. O le upo le ku lo ia ke ai. O nga e fai le ku ma. O nga mele ka ko I fa tu ma wina I le tamau ainga. Mai le tu o lo ia le upu. There's a lot of treasure. There's a lot of good things in the Word of God. There's so much. You can't measure. You can't fathom. The Word of God is so deep. Aonga kalanga mai le upo le kua e makwa I lo lokoa. E umalo mafufau. Mangaya yo kalanga ka foi famai. Ele fa sa moanga ko ingal fa sa moanga fa foi upo le o fa pele o ke ofo am fa fa ka isa. O le makwa I kamao ainga o kamanga la ku fa sa moanga ku spa ia le. E makaukia. Ia kia ua ia o isi kaimi o ke ngofo mo koe mawhauwhau. Oka. Le kamau aingo mangaku ngalako whasa moing ai kusirea. E sau. E makua I le lei alongo whasa moing. E whaapea o na tino mai e mea. O le kilo mea. Se wale kingo mai. O ngalo le malama le upo leto. Amen? Amen? E halanga e le maua. Ma kako le mau whamangyang. O nga kako gele o malama I mea ia. O le mea mua. Inga I kingo mai e mea. E mea mua. E maua le whaikau inga le upo le atua. Whaikau aku spaia. Remember to read the word. Wherever you go. O mangkuan. Sa ise kala sikama sa alu le kaua. La vea loa. E whamai ngā pāre pomu alala e. Pāua le mea kinga inga wale wasu el mea ola I kangaka. Pāua le mea longa wala u le kua. Anga kele lope whawhenga kalo le atu. Ngonga manga kua loa, o le salamo ngā whai aku e longa ki ngā. Aile I alu le kaua, laila I kikia. Ngonga o inga, o Iova lo leo mamoe o ia. Le kaimi o le kaua, o le aise la whikanga, o le aise la vea. Ai whamai ngā le salamo ale ngonga manga kua. Whamai au whailang kakalo lo Iova lo leo mamoe o ia. Le aise mea ki maki vai. Whamai ngā ka ia ulu mea o ia vai tawhisanga, tawhile mo tau toi. Whamai, o lo foi upure e ulava ngo sa valu le vanu o la toloti o ke le fe lava se melea la ngolo o ku lo fa kasi fa mai o upunga ngala ngonga I lo ngo malusi fa mai nga ko lo ku kele ai inga e ulava o le wa ya ku o le oki le melea a wanga lo o le atu alava ka ke fa kasi mai eme nga manguia ko fo mai longa ainga ala nga mo le mau e se le nga le o le atu. Let me tell you. Ele ngaka kalia le upo le kua ele ngaka vangalon tolu vango fa fie ya onga mafo le upo le tu esa akwa. Love the word of God. A onga fie se mea o ke fa pe aku I ke ele ave se moi. Amen. A onga fie la ka vale ele ngaka solo fafo I spray makoko. Amen. A mga spray o ngifa spray aku ma o ka fa ka vale sa e ke fie mea o mai ma o ele ke alu ka vale. Amen. Ai onga fie se me e ke le kai ngwa ke lo ala ska ka onga fie la ngai po me ai ai uma me e o ka ai ku alfa spovilo nga ko ngasa e fie al me le o ku inga ka ngwa ku ai e special la fa muli ai pi o le kulimi le o la ngai pu le amen fa be ko onga fie o po le ko it's like something that you enjoy e ke alu mo oi e ke kala ngoi la ku spo amen amen. Wai kako, le ma se le se ke fon. Lo ke va e ku la pupula nga kai ko lo ke fon I la pupula nga ke va mai. Amen. Amen. A o yeso ke fon o yeso so verse of the day. Amen. Como faia? Aisa. E o ngame ia. E le kai mi la ngole o faile ka ko website. E lo wa ko mele I lungo lo ke fon I kai au kai kas. E le nga kai fa sa mo. Ai ko fa apel ka ngel fa sa mo nga ko mele. Inga ya awange e sola ese mal malu le aku langa kako a mailo I kako kapo inga awa talo ese mal malu tu malu o malu wa ya ai aku lo umalo le fu se malu amen au fa pe aku ya ke oi e fa ku mawinga al malu le pe ai longa mo le upole ku amen o le manguia lo ya le sky lo fainga le upole ku we are blessed when you obey the word of God a o nga e sky ma faile upole ku e faingo fia amen.
Ile ia ma se melo ia se manguia le ko. O fa manguia le ko ia che oi. E manguia lo walo e manguia lo sa. Vai kala le ko. Amen. E se kan kai le ia o uma. Amen. O lo kai ka fu yo uma. Ele koi foi mai. E koi o mai uma foi ia. Amen. Ai fa mai kala le ko. E manguia lo walo. Koi manguia foi lo sa. Amen. A o mai la ke al manguia. Ai koi foi mai. Foi manguia isa. La ngolo ia ile tu ma oi. Amen. Fa ka wa fa mo le upo le tu. Amen. Mena nga lesa uka kalangoa i vaiaso le. O le vaiaso, lea lua vaiaso kaloi. Sa uka kalangoa aku i ki oi. I le tūlanga. Fausia tupu lo whātūtua. I le atua, i tupu malosi. Ma matua le whātūtua. O le kele la ko mea sa uka kalangoa iai. Ai e alanga o uka kalangoa ko mea whapea. E le nga o sa ulaunga o ke manga o ia ke oi. Nga o lo whalongolongo po o lo ongo sa mai. Ula ke ngofo mai lalo e whapea. So ngofo langa waka lofa ko ia pasta langa ala unga mai. Amen. La ke ngofo mai unga loa lofa mai e kia. Amen. Le ke le mga ke ngofo mai fua ai ke lofa fua ia kia. Amen. Le ai o ke maa ke whalongo mai le upu lea. Amen. Ai sea e umalonga lofa. E le ema sau mea mawai pe e lofa mai e kia. E onga e lofa le upu lea. Amen. Po fea e kia lu iai. Amen. E ko maua wha maungi le upu lea. Inga ia mahalosi. Amen. O le la le fai le han auto mele la mo fai le han au le nga ku fa ku vai so le ngenge nga nga elaborator pa te mo ko fa ku le la nga ka o ya ke o menge o la unga menge fa tutu e ko ka pe nga ka ko sel group ele nga ka inga ia ma fai ai o nga fa au wau ma e kal ngo ai o nga ku ya ma e fa longo o pole tu ai ai lo ia kupulo fa ko ku amen amen ele nga lo fa ko ku nga fa la ngai e ka nga kup amen. O le ale wha oe, pe a ke ua whangau mai e lo wa kalipo lo wa finge. A langa kupu ale nga kupu ai. Limba kausanga o langa kupu ale nga pau ale o langa kupu kai peo le umi o le mele. Se fulu ki lima kausanga pau ale nga le umi ale. Amen. Los fulu kasi whailonga lo fulu kasi o le umi ale. Amen. O le ale mafofo i ke oe. O kupu. Le ai ma se kupu. Amen. Amen. E le kupu. E wha moi moinga se me whai. Ia a fai e se me whiau, o le kupu. A kuri se whiau, o le kupu. Amen. Alo e fai se kuka, e le kupu. Amen. Alo e fai se ka vale, e le kupu. Amen. Se i kupu. A onga e makua lo whakukua. Makupu lo whakukua. O whapea koe ki oi, e whaonga inga kako e le kua. Amen. Wafu lang koe whaonga inga kako. Amen. Kele whako oi, ka whaonga pe kako, whaonga pe lupu kako. E alanga lek whaonga inga kako. O ngai lo kupulo whakoko. Manko fwela mkanga sumal kasi whai upo yongol o le kusi ai fo ia epelu. A le isi whatotua. I le mawhainga fufu, le mawhainga fia mai leto. Ai wai kakau i le luaku ia ke ia. O nga karikong, o lo so i fua o ia. A wa o ia e makwa i kawia mai ia ilako. E makwa i sa ili aku ia ke. O kanga ka whakokua la. E le ngaka e makwa i sa ili. E makwa i karikong fo. Amen. E makwa i sa ili. E makwa i karikong o isia. Langa kawia e le kua langa sa ili le ia. E a leila se whakokua. E le au ngare sa ili. E le au ngare makua karikong. A wai le isanga me mau. A wai le se whakokua. Amen. Amen. Le la kaulanga kup. Ya mau kakalngoa kuila ia ia o. Sa kakalngoa whale ia kua ia ki oe. Kele i leo kele fo ia ki oe ngofa. Au mga o se e kupu mai. Aisea. E kupu lo whakokua. Nga whakokua inga le oe. Ma e mama lama so i whanga malau lagi leo kako ia. Amen. Kupu malo si makua whakokua. Growing stronger and be matured in the faith. The problem in the church. Koe ko kele o kanga kai kongo le kalesia. Amen. E le ngaka. E kupu a vilu kangaka. E fisa sui fang susu umakangaka. E pepe umakangaka. O ka mai mea kangi. O ka mai mea makanganga. O ka mai mea ese a fōringa. Amen. Oe mamara ka mai kiki whapenga. Aisea. O ngai le o kupu longa hola whatutua. I le upo le atua. When you grow in faith, you will be able to learn. You'll be able to accept. You'll be able to receive the things that the Word of God says. Aisea, for mai le fionga le atua, mai le fionga le atua, mai le nganga le atua e ngaia, e a oha o e whaakongu whaapoko ai. Amen. Pa wala me kako, e manga o e whaapoko, ai le manga o hea oha i oe,
le mga whaakongo ako. Mangkua kolumia. E au ngā. O le au ngā. E au hao whaakongo whaapoko. Ilea mi kongo le akua. E le ngat whaapoko la. E kau fo inga o aiai oe. Me le ko whaeku le makanga. Ai whaikau le kusi lea. O le whaikau le kusi. If you read the word of God, you're not just reading the word is reading you. The reason why you can't see yourself, because you're not reading this word. The reason why we stay like this is because we never have time to read the word. We never change. Why? Because we never read the word. We never have faith. We never step forward. We never get into the realm where God is. Because we never have time for the word of God. And when trouble comes, we cry like babies. When challenge comes in life, we'll always look for somewhere. We look for answers. We look for help. But help is in the word of God. Because God is our refuge. God is our source. God is the reason. And God is able to do anything that you wish, that you think, according to what's inside of you. And if you do not have the word of God in you, the Spirit of God cannot help us to remind us of how powerful our God is according to the word of God. Amen. Hallelujah. O whanangolongo whamailanga wala umali kaunso pe whaisikako. E whaia skoloku. A leo waluaku leo moni. Leo whamu waku kosong. Amen. Whamailka la tresha le kako e kalisi. E whaia almakolo. E whaia. Aisha. E le fuinga lisi o manga lea. When we understand the word of God, we come where the source is. This is where we got strength. Mai kupul whako kua kaulongolongo. O kaulongolongo le fionga le tua. That's why you come to church. That's why you have to come to church. So that you hear the word of God. So that your faith will grow. Faith cometh by hearing the word. And the word alone. Nothing else. Amen. Hallelujah. Hallelujah. As I say, there's nothing else but the word of God. Do you know that ila makanga ole kau aminga ole o mo script for ye le kau scroll. Mankua le ua faye le arena for ile le o mai kanga kilisiango. O nga faile e pingi entertainments for ye kakala mai e mo. If you watch some of the clips from the His channel, o makamakai vai solen kenge. Ngo ova vai ko ile mai kanga kilisiango. Ai kakala mai li yonga kong le arena for ile ia le makamaka ka Roma male ma emperors for ye Famaila. O kanga ka makukua ia ngai ai le ngala ko kuskusia fa momonga me kai miole o le afo i mai le kai miole o kala inga Yesu mo ala Yesu cross fa pelo upoko inga I ka makilaiki fe kango fi mai menge va ai me ke u falele va ai o ko umenge I se me se fe me a kuskusinga o mai o menga kupur kai miole o le Pentecost mal kai miole ngalu me le nganga pai fa mai o mako fa piko luma leo ai o ko I They want the word of God to be safe. The reason why you have the word of God now, because people died so that you can have the word of God now. Amen. Satan wants us. Let me rephrase that. Satan wants you that are looking at me and those are listening to me wherever you are. Satan wants you to stay away from this book. Wants you never to see what God has for you and the plan for your life. Sometimes Satan will say to us, it's an old-fashioned book. I tell you, this book will open again, and then you see your life, where you were and where are you now. This book will never change. Famalkala Yesu, e mavai aku le langi ma le laula. Ai le ia ma se mea ma se i o kalkusia. Whamai whai o kalkusia
Ale whenga ngā whaua au e mangalia. Whamei anga wha mau uma mei anga kukupu kem. E le mawhainga office e kusi laulangi. E ua lava mea ia. E ka pengai oe. A wale wai male ngangapa ia. E whitosangi ai kako. So tonight, I got something that I would like to share with you. E le ngaka o mei o kakalanga ku fausia ma i tupulu whatotua ma i malosi lo whatotua. Sa o kakalanga o whataua le upo le atua. Langa e le mawhainga lo se oi ma le upo le atua ma lo whakokua. O le upo le atua kupu e lo whakokua. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. E le mawhainga ko e se ma le upo le atua. E le ngaka la, a le whiawhiringi, I want us to be truthful to you, to be honest with you. E ka kaunga mai lo whakokua. Mix ma le upo le kua. A mai lo whakokua. Le whape, whawhiwhi loi. Lo whakokua. Ma le upo le kua. Langa mwhainga e i lo whakokua. Ai ke lo whakokua le upo le tua. You can have your faith in yourself. You can have your faith on your parents. Or you can have a faith in your potential. You can have your faith on what you achieve. You can have your faith on the strength that you have, the knowledge that you have, a good job that you have. You can have your faith. I say, e le o whakua kua I ka ko le upo le atua. Ai whamai, au mai le upo le atua, as ele e pero tolu whai po sumal wha, ka ko whai kau whakasi ai. Amen. Amen. E langa kua ia pe aso le kuspai. A mai el ka mai ka ko whai kau whakasi ai kulanga. Ia whamai ia. A wai mafuta whaatasi o I tātou makariso. Pe a whai tātou tāwhi maulava I lo tātou mua I whatotua. I o le ngātang. The original, the time that you put your trust in God. For my, a whai la kako ke mafuka. A whai la kako ke whakasikasi. Ma ka ofi. Amen. Po le ale ma sau mai o le pasi. E kua le pasi pe a whapero li me ka ofi. Amen. Amen. E cool pas esa langa leu ka ofi. Amen. Po la sa al ka vale. E cool ka vale. Pe a o mi ka ofi esa langa leu ka ofi. Amen. A ka ko fa kasi ma ka ko ka ofi. Il ka ko ka ko ngoma ka ko fa ko kua. E o mai al fa va. E le ia ma se me a fa inga I ka ko. Amen. I remember a story, a true story. Whamanga ele saint. Haole kai mi fo lele wa mangi kangaka. Kangaka ye fo liu le kua. O mangi o kangaka ka kong. Ave lo sungu vo lele lunga. Mai lele ya ka fu lele ya. Ave ko lunga mo fa fi kukulo ma fi kukulo. Whamai lo kala le sianga wo lele fa o lainga le ka kong le kua. Whamai. Asu sungu lo oe. O ke va aia kwai lo lima. E ke whaapea mai lolo ri mai kasi. O kari konguloa. E saa ma whamaungi lo whakoko e le kua. Wakulo langa wōlea. Kuku ma maho mai ala. Kamale ele kari kongu le atu. Whawhai ma maho mai a. Awa makanga mumui fole asi. O la lawai whapenga ia lima. O si kama kilisianga o lea. Wa oi whaare mumui onga ofu. Le fua li folunga le lima whapea. Wakunga. Wa kasi le lima. Whapea lola ukama. O. Sa ola la kal konga le ko le umiankas ai ko halu mo le sitim bo luolim ala bo wi fa la filung ai ko du fo mo le silim mo ko ola la bo o fo la fil fa ai ko du fo mo le silim mo fa ka mai dim ola la bo o fo la fila o le ai ko si mo bo limba ma ko ai kari konga ka le ile ko fa me lo la ka male la ngo bo kari kong e o ai la fi ele ave ser kal konga le loko fa ko ka kale amen. Ke wha pe aku ia ki oe. Po a mea kalango mai le lalolangi. E le mawhai e mea ia ngā vese alo kal kongunga mai le akua. O le wahanga e mai le kele kula fongo. E mori e rika ngā ka wha o lainga. O le wahanga e mai le kele o me ua pasia le malo. E mawhai o ngā afia ke le siango ma le kalesia le akua. Wa lulu inga ngei. O whea mea a au ia ka ngako. E au le mea le wha mai le malo. Pe au kal kongunga le wha mai le upo le akua. Amen. It's up to you. But it's coming now. And when we have our faith in God, nothing will ever take away your trust in the living God that we have. Amen. Lenga ele pelo tolu fa ipo suma liva, fa mai ole nei o tato loa
na le mawhai o na sa watu ia i lātou, ona o le le tel tono. Ke lo mea o le kalkongu, kako ki le kalkongu a le upu lea. Forfolanga le nga whai, i le whangaunga isa la e lua mai o le ngu o forfolinga. Ko ke le hele i ho, aisa, e le kalkongu kangaka, amen. E peru whawhai upu e lua, kako whai kau whakasi mangai ala le upu lea. Ia, a wafoi, o tala ina mai i tātou, le tala lei, e peo i lātou. A ua le ao ngā le upu na lātou whaalongo longo iai. Ina ua le whaatitawina ma le whaatuatua i e na whaalongo longo iai. Amen? Whamai ngā langa le kaungu kangakangi. E le karikong. O le upu ngai ngā whaatitawina. Mixing their faith with the word of God. You have to mix your faith with the word of God. Amen. Po le ale ma ngai al puringi le wa ngofo mapat. Wa le mix. Ai a misi se mekasi. Pe misi se fefeke. Pe misi se suka. E ai ko puringi mo onga. Aisa o misi. Wa misi nga palu fakasi. Amen. Awa anga palu fakasi. Esau makwa siamu wa mele. Amen. Aisa o mix fakasi. Your faith has to mix with the word of God. Your faith. We have the word of God, but we need your faith. Hallelujah. Your faith has to be in the word of God and has to mix with the word of God. That's where the changes comes, when it mixes with the word of God. For my ngahala ko le my awale au ngale upu ngala ko falongolongo. Amen. Le upu, la upu. The word. What God says. For me wale au nga. E le au nga fo ya ukala i fe ke oi. Pe nga umama nga yelo falongo elu. Le ya maso kali kongo e kasi e meia. E koi fo ya lo kal kongo nga kal kongo e. Le ai pa wa o ke fa pea. Pa wa o ke nguku valea, pa wa fa pea. O ke nguku valea. E ke le nguku valea. I say, you need to have faith in yourself. Hallelujah. Amen. Welo kala lo ki ngai kia. Fa mai kalo fai sauka. Ai longa a maua sa unga luenga. Fa ka wisa kakapa. Ola unga luenga nga fai aso la kiki. A ula kapa a so ki nga ko ko ilo meia. A kongi lai. Fa mai fa pupu i foka patsinga. Ka upats. O ka manga e ko e mai ko kala. E nga koe whau ile o le sika le kia meng. O wha e maua la ngaluenga. Aisa, o ki le kari kongu i upu ia whai mai akia. Don't ever believe what people are saying to you. Believe in yourself and trust the word of God. He will change you. God will change you. Aisa, because the word of God says. Amen. E loko ko whawhinga luenga. Po lea kala ko pule ia kia. Whatever your boss says, I tell you. Say for a piece of cake. Say, no, but it's a piece of cake. Do you know how to do it? No, I don't know how to do it, but it's a piece of cake. Can you prove it? Yes, it's a piece of cake. Amen. A little piece of cake, no fai a little fipoko. Amen. Kakalo lo leku. Asia, o le ko me le poko mo falinga ya ke. Amen. E ke lo pas. Wako, so le new venture le me le wala ko. Fa me kala lo pase ke o ke leva ai fa pese me mo fa pe e fa ko o ke leva ai mo se me fa pe amen aisha that's when the word of God brings revelation to you amen amen a ko ke le su inga mo se o fa pe amen ai ke o se ngwa su i o ko sole ile nga kai manga ia e makwa o fia mai ka a ko vo se pese o leva nga ngofo mo oi there are so many good things in you. Ala fa pe a oi. Ile ama sa me fa ye. Vale umi fa pe nga. Oi, aka ko pese mai. O la fina o la tu. O la princess lang ai o me fa lo langange. Ma kwa le pulinge se a ko nga falling ai fa. Amen. Amen. Ka ko peso ka ko nga ko le lang ai e ka ko winga fa kasi malengela lo lang ya mele. Aisa kako kele o sio mangale yai. Why? Because we never understand the word of God. We have to mix
our faith with the word of God. Amen. O ka kelo ka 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 kingo fai kala le kusa male upo le tua. Ka kongul mang malo. E ka kingo fai inga. Amen. E pe pesa o manu malo. Amen. Ale o langa o la e mo ka fai inga. Amen. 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 O le se fai inga me ayele e fai me ai. Amen. Fai inga ame fa ka wa. Amen. Le se fai inga le ka. Amen. Risi fai ingal so ai, amen. Kau ko le ngal melo so ai le mangai. O ingal melo so ai o le kiki. Ai fa ko al waku mel pipi. Sisu pipi. O kal mangongi o le me fa ko ka ngwa ko la ka ke le kiki. Pe pese lo ko ma ko ai. Au kol le ulo. Papia. Kang ko ve bela. Ko si mai. Kang o si pun kang o ko lo. Mawa o pipi. O mai lunga. Ai amenge lo malo. Amenga malo ku le boye a bibi kongi lo kongol ku ame. Ia pe pesala ia. Ko ke lo menga lo makwa I mule hanga. Ko lo aso le ai sa makwa le hanga fai ale ku si bibi ai. Awak so ai. Fai inga le hanga mo so ai. But I tell you. Aka ko pe peselo ka ko ka mau malo. Kinga fai ku mole lo mga. Ai e mang balo ai ke le ko so ai amen ele nga ka nga e ka lo mga onga e popole masa sa e ke nga ko masa sa le tua amen alu fi ku la ka lo le tua o le tua malo o le tua fe va venga le tua anga mal ka fo ka lo ke va ko ai mai fo me le ko fo ye ngai kai le fo ela o fa bakala ngo mai la boka ya fa mai pili angela bale ko yang mai le ko masa salo la amen e ka kala ngo al mang malo e ai popole masa salo e ka kingo le fefe o ka fefe le nglu mai o le tu o le kingi e fa be go e fefe la ngale mai le ko la ngo fefe ya ka ko amen ko le mele o fefe e ka si al me fefe ngal va fefe ele o se va fefe amen vai mo va fefe e che passi quello che fa mini fa per lo che ko li va voi lo fefe amen e fefe kan ak amen ko ne na fefe ma fefe amen ele o se va fefe amen ka ko e ka ki ngol fefe ka fie no ngal ben ale ko o mo ki fefe amen amen ari kan ka fam o ke le fefe e va e ko ma ko fefe amen Afamel ngo le fefe mak amen. Pula mai mak ko e oso mai mak isa le fefe mak. Ku lo kusa amen. Ale o ki le fefe ange ali fa pela. Ya ku kusa la ko kinga ma mak ma me fa amen. Ya ilo ka kingo le yo le ku amen le nga. Se mal mai sala elu fe kalenga le. Tu be la ko le fa me ele kusa mat fofo la ngale. Fa mai o mai o. Noi, fa mai nga sul kasi aso sa vali o kanan. Ai mo ko ile kal kongo angi kan. La ko kele kal kongo le. Ko foi fa ko se le ko ye ke o se me ke manguia. Anga ke fefea. Amen. Anga ke fefea. Ngo ka kan ko sanga nge ngela mkanga. Fa ma molungi si me. A le ska ka nga ke ka hupe nga me. Ka hupe le fa ko le ko fa ma valo malanga luanga. Quand ça valide fa ko falisi me ala ke ngofo ya o por fefe asia ayo ngai malama le upole ko e ke le fefe amen malama le fa ngai sa e la o nga ka le po mai yesu nga ku fa ko ma ka ki ngofo folanga polo misele ko o fa su ka sa ke la ngol me fa ngai me ka le kalko e afia ko mai ska ka kalko e afia ko malau fanga malo ko lu malo wanga ya esa e kero ko ngule o poletu alfa mai nga o ka lepo mai osua nga kali kong i forfola nga leko ese manga yo kala ka e mai e kala ngo e lenga ka kala ngo mang malo mai aka ka kala ngo mai la ka kingo e ma fai me al mera leo mai boko ke le ku kanga ka famile ma fai ngai lo kanga o le sesen o le va aia ale ko se fulu le nga wa ko se fumalu o le va aia ko se fulu le wa fa kusa ia la ko ma fa kusa le ko i kanga kange
Fa mai ka la va ko fu. O ka ko. A sa va vali mai kamala. Nga sa vali mai lava pa lai ka ko o me mo o fo ingo me mo se. Mai ka ko nga ngisea. A sa vali ka mai ka ko. E ko ka ngako le ska ngaka o ngaulo nga vai ku wai pingi se a se akelis. Wa va ai. Ma fa kusa la ko I ka ngaka nge. O ka lepo ma le se o ka lepo mai Yesu. Nga ngofu fa kusa le ku I ka ngaka nge. Did you see the difference? Nga ngofu fa kusa ku le ku I ka ngaka nge. E ke le ma mau le ku I ka ngaka nge ma sa wa nge. Hallelujah. So nga ponga ka ko o ngofu ka ko fa kusa fa fikaudi. Ai le fa kusa ka ko wa kua ma le nga fai I ka ko I mea fea ngai matatou. Hallelujah. Ele ai se fa fikaulu e ke lepe la kiki le kua. Nothing is impossible with God. The reason why we fail because we compare us with our problem, but not comparing our God with our problems. Aonga ngofu fa kusa lo kua I fa fikaulu. Ke longa fa fikaulu nga e makua mosia. Leise mea. Lumo le kua. It's nothing. Why? Because your God is more powerful than anything. And God has no ending, has no beginning. He knows your end from your beginning. He knows our future. And we know Him from the Word of God. E kupul ka ko fa ko kual ka long. Amen. Le ngo fia le nge tupul fa to long ka long mai le fiona le to. We have to hear the Word of God. Please. That's why we have churches. Ki nganga fa ma ki munga ngai e fai al ka ko loko isia o I ku po ka ko fa ko ku o I ke la ngonga I lo kua o I ke lo ai lo yai le tua o lo so fu le tua o lo yai o I me uma o me isto lo posto tolu e yai mo le tato tua o lo mangingo fe kalinga le tua la na fionga I sai lima fa I posu matas ka ko fai ka fa kasi ia Ai umpole ku. Amen. Fa malikala le tua. E fa pe fo ila up. Le upu ai. E le se upol fefia. O le upu le tua. Fa mai e fa pe fo ila upu. E alu watu lo mutu. Do you know that God, He just speaks and things happen? That's how powerful our God is. Our God has the spoken word. And God has the last word. Amen? For my elengaka, eleko foi fu mai kia. Ai pitai. E faiale meu ke loko yai. Ke longo e ngalanga ko mai farokang. Ongol finga ngalo le ko. Po feale menga iai. O lo halu ale upo le ko eleko foi mai ai le ko. E yai ale as. Fa pe foi ka ko ia. Ele o fa pe anga langonga me ka ko fanga. Le atato tatano atu e pe fa kalinga kuli mai ai fe ya ko va e fo ko o nga mai le si ko va e ko fo ko lu aso le saule si ame fa pe aka ko le fa long mai I tell you o le upo le ko e le fo i mai ya ke lo me e ola miel ka mai kikinga ma ken kikinga o ngol upo le ko le alua aisa e fai ane me almo i upo le ko e manguia fo ni me o ye upo le ko but we need us to speak the word of God. E mo mia isi la ko ki kaulongo longo le upu lea. Pe falongo mai pe le falongo mai. E aldo le upu lea. Lango upu lea kua. And we have to mix it with our faith. And when we mix our faith with the word of God, we see results in our life. Amen. Ile mga upu nga suma le lua kusia Roma. For mai, o soe, o ki ai o yaku yake o kou. Mai, e kui ngako o ko kangaka ile ko le taulanga ola kaulanga mali fa ipuelua fa mai o foko ke a mi fa kasi mangela lang e ko foka inga o ko ma fa po ko lo e ko su po le se finga ngalo le ko ya ke o me wole le o mali mal matango fi. See that verse, it does speaks a lot. We have the world around us, and the world around us fashion us. It molds us where we are now, but not the word of God.
We sort of blend in into the system. But Paul was saying to these people, he's talking to Christians, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. See, your mind has to be renewed so that your faith will rise and mix with the word. You cannot bring your own mind and your own thinking and bring good results. Has to change. But we cannot see good results without the change. And that change has to be from the Word of God. And without the Word of God, we will never be what we were supposed to be. What God intended us to be is to be a child of God, a daughter of God, and a son of God. That you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. Each and every one of us, we have a will of God for us. Our Father has a will. But you have a will of yourself, Eta. You know, you have. For Malkala Yesu ilifatu angketseman. Mahilo tama. Am fainga fai. So esi awal. Ole me fainga o fakul fo mai ke o lela hoki. O ma fo faunga o mea nga e manga o fai. It's all come to naught. It's come to zero now. O le se fa mo. Merkala Yesu ai se me fainga fai. Ko fai. Ai fa pele ai. A wo fai lo loko. Ai fai le me ke fingala. See, God has a will for us, and you have one too. Tonight, I'm done with this. Ele umala lo studied it. I got 6 pages, I believe 4 pages. Haven't done with the first page. But since since we have warning now, we have to speak faith. We have to. I'm just encouraging us to rise up in our faith in God. And what we're going to do tonight, we're going to turn to Psalm 91. And as we stand, agree, but this Psalms means a lot. Salamoivatas. Ao iai kako ifesuia ingole la langilinge. Ao iai kako malu ikau ur soifua. Iai lo eleia se me siliako. Elei se me maluai kako. Wangale upulava le tu. It says, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, he is my refuge, my fortress, my God, in him I will trust. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with his feathers, and under his wings you shall refuge. His strength shall your shield and buckler. You shall not be afraid the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor for the pestilence that walks in the darkness, nor for the destruction that lays waste at noonday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Hallelujah. Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked. Because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place.
No evil shall befall you, nor shall any plague come near you, your dwellings. For he shall give his angels charge over you to keep you all your ways. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion, cobra, the young lion, the serpent, you shall tremble underfoot. Because he has set his love upon me. Therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has shown my name. Hallelujah. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. It is good to give thanks to the Lord and sing praise unto his holy name, because he is our good God. Hallelujah. Salamo neiva tasi. Yahweh salamo o ahingol tato ekalesia mai tato te totas. O fola le tato watua. O ia tato te maluai. O ia o le tato whaolatanga e mapu iai. O le nei foi la Afiafi. Au iese meo iai lo Lotu. La tato te talo whatasi. Iai se me o tu ele atua ilo Lotu e te talo ele nei Afiafi. Iai loa o loo iai o ia whaatasi mai tātou. La tātou te talo foi e whaalea honga ina matangi malolosi o loo angai mai. Mai le ai foi se isi a inga o le kalesia le nei e mawhai o na wha fefeina pe whaapoleina i whasalalaunga ma whaasitilanga o loo whapeona angai mai i lunga o a wala whaona ponei e ono whaapoleina i tātou o le nei Afiafi la tātou te talo whaatasi ai vai a oi po le me ngai mo mia longa inga a mai lo whaatuatua tātou tu whaatasi te talo loa te talo ia oi le atua o le mātou te talo le nei a te oi le nei Afiafi mātou te tu whaatasi a te oi wai moni la o fio te talo oi. Just pray according to the word of God. Just rise up your faith and knowing that God is here with us. He will hear, he hears us because he is a living God and he's here with us. Thank you, Father, for hearing us tonight. A mātou te talo mo le mātou atunu nei o New Zealand. Tātou talo whaatasi mo le matangi malosi ia Gabriel. Tātou te talo whaatasi whalea o ngā inga ia le matangi malosi. Si lo leo tātou tu whaatasi. Lo suafa Yesu Keriso. Mātou te whalea o ngā inga. Matangi malolosi o lo angai mai. Whalea o ngā inga lo suafa te mā. Oe o le mātou atua malos. Oe o le atua le whā. Oe o le atua le matangi. Oe te whetalai o le malua i lea. O le nei Afiafi. Mātou si tia atu. Ia malu tia a inga lo we kale sia. O a inga kerisiano ma tangata le whaolaina. Ia la tau noa oe lo mātou atua. I lo longa ma mafue. Matangi malolosi ma whā. O lo soi fua oe le atua. O lo iai oe le o ngā tutonu lo mātou atua. O lo e umia le mātou hola. Awa oe o le atua malos. Oe te amaia le file mu ia inga. E te amaia i o mātou loto le loto tele. Awa oe loto tele i mātou. Pa file mu o mātou ta mama tina mātua. Pa le au ngā le nganga le fefe. Amaia le loto le fato tua ma lo tele. Awa o lo iai oe le atua. Hallelujah. Mātou tu ma le loto tele. Mātou te mala au lau a fio. Lo a fio oe le men hei. Oe le tua sisi lese. Alo iai le meo lo iai lau whanau. Mātou te tu ai ma mana onga lau e kalesia. Ia malutia i mātou. Malutia i mātou yo ao alofa. Ia le eise power. Le eise le kise whale o ngā ina. Ia le eise paipalo mātou li ie whale o ngā ina. Ia iai le file mu. Ia iai mei te tonu a inga.
Ia ia lo matoli ie. E malosio lo lioli mai a te. Oh, just lift your voice. Let's just exercise our faith. We trust you. We trust you. Oh, look, oh, we bring heaven and we claim victory over the face of this earth. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Tato Salomo, Tato Wainga. Ofana wale faulaina. Tato Tawainga. Songa, the talo ya faulaina, what babala feel my gariso. Tato the taloi, tuinato mato fanau yatoi. Salamo iba tasilo mato watua. Olo yai mato yo ao. Ele tai mai le fini ai mato. Ele tai mai. Avalo yai oi. Ele afaina. Walo ye oi. Walo kosiela ko. Falaina mato fana. Fa pulaina la to mata fana. Ya la to lo oi. Ya ngamo oi. Awa oi lo mato lie. E wi ngai le langa nei. Ya la to walo lo fa ya te oi. Ya la to fa mo ya te oi. Fale mai den manaonga leo langa. Ayana na watu ya te oi. Oh, hallelujah. Fatatu mato fanau ya te oi. Papaonga luenga le fini. Fale onga luenga le fini. Uyo la te wola. La beaya la to le lamba. Oh, we thank you, Jesus. Oh, lo kosiele le lamba. We love you. We thank you. Amayo mato wa inga ya te oi. Amaya mato macho ya te oi. Faungala tanga tafata wa. Fai lolo le lei malo walofa. Fai alo finangalo. Mawalungai oelo matoli malo viinga. We thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manaonga mulmuli leo se manaonga fapitoa oi. Leo se manaonga leo te ato talo siomanga. Talo fanau oainga yela to mawal fautang. Ase manaonga lo ta oto lo loto le nei Afiafi. E mana ia lo watua lo tangata. E nauna watu ia te ai. Te talo lo oilo mata watu. Te talo oilo tata watu. Talo ia manaonga. Manaonga te tase lo ia ilau e kalesia lo mata watu. E fatupuina lo mata li ia le nauna ta ia te ai. Fatupuina la nauna ilau wa fio lo mata watu. Se ngā lala lo matori e whale nganga i lau e kālesi. To e whawhango lo matori e le mawhitanga ma oe lo mato tama. Ia nau nau tai o mato loto i te oe. Whatotona i la ngona whaltangata lo matori e. Ai se tula i lau e kālesi o le malamalama fau. O le moe fau lo matori e. O se la me pare pongi sa lo mato watua. Palau i te oe ia velo matori e. E tau la mua I melelei mo oelo mātou watua. Ina ia suro tuai lau malamalama. A wailei se me mawhai alo mātou li il tangata. Pe au no ma oe. Le swafa sili swafa o malama. Le swafa le o Yesu Keriso. O mātou wala oi le nei Afiafi. O ofo ofta ia toi o mātou mawhita. O mātou whape atu ia te oe. Ia tuma watu lava ia te oe le tuolele. Mole la ia o lo loto le nei Afiafi. Mai whape atu ia te ia. Na oia. Na oe lava. I just want to speak E mawhai the ai. name of Jesus Hallelujah. over every heart and every mind.
Moli moli ai lo lotu le nei I tuasu. know there is peace within your presence. I speak Jesus. 'Cause I just want to speak the name of Jesus. The name above all names. Every dark addiction. Oh, starts hallelujah. to break. Yes, Lord, we thank you. Wherein there is hope and there is freedom, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Le sua fale o mai tato. Your name is Le life. sua fale I fai le langi ma le lai fale nei la lai. Every stronghold. Ele ma fai toa se oni. Ona manu malo mai ai. Avela o tau langa whaftai le nei Afiafi. Hallelujah. Your name is power. Your name is healing. Your name is Ele love. vive le nei tuaso. Hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountain. Yes, Jesus in the street. yes, Lord. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Take the name of you tonight. The name above all names. Jesus for my family, I speak
just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. Yes, I know there is peace within your presence. I see Jesus. Atelele sa upati ati ile ne Afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Atele foile ne Afiafi. Na na tau tino mai fa pe atulele ile o tua. Tate o ma oi. Awa oi o te mawhai ai. Ona whai o mea uma. E te whina ngalo ai. Whawhitaile malos. Whawhitaile walofa. Whawhitaile whaunga. E whaunga i naila o tangata. E taia o le nei vai aso. Whaunga u yaso tutoe. Ina ia vi ia la ufio. O lo uola lea mo oe. Lau te talo lea. O te alofa ia te oe. O le mātou pati whawhetai lea le nei Afiafi lo mātou atua. Ia tu mau atu lo lava vi inga lo mātou atua. O mātou whalongolongo mātou te oma le loto tanton. Au noma la ufio. Ele manu malo, ele malo lo, ele sao loto i mātou. Mātou te le mawhai o na whai o se mea. Wa o ela vana e feta lailo mātou atua le Iones fuma le lima. Au noma la ufio. Ele mawhai i mātou se mea tas. Le ala o mātou whanau na watu ia te oi. Tātou o ma oile nei mai asa. Le lota tonu ma le whātou atua. Ina ia whai alo whiri. Ngalo mātou walau. Anga le leila o e kālesia. Malu tiolo mātou ola lo mātou le matangi malolos. Au iei file mua lau o whiu. Tono lau ngaluenga ma le kālesia. Wha wau lau wha malolonga ma lau wha sao tonga. O e sa ngā lulue ma wauna le nei asu. Te ufunga lau mātanga o fie ma te uino nei malu lo mātou atua. Le au lo mātou le ia mai la tau o whaungaina lo mātou atua e vanga te tasi o Sauniga. Wha manuia lau o fie. Le ngalo nei te akono ngā lulue lo mātou atua le malulu wha manuia ia i la tau. Te māmatina mātutua wha waula wha malolonga ma lau wha sao tonga. Au mātou wola nau tui nātu ia te olo mātou atua le lei. O lava le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngangasa. Ai alanga whatasi le whanau le atua le nei tuaso. Amen. Si maulunga mai lo au le tele mai tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. Whamanuia le atua. Anga le atu le atua le nei Tato tata man malo ari me uma amaya pule male mana tato te olai Yehova oi lo lea man malo tato tata man malo ari me uma amaya pule male mana tato te olai Yehova oi lo lea man malo till